Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi amarna bin nikah wa nahana 'anis sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ya ikhwanu rahimakumullah, usikum wa nafsi bi taqwallah, khususan hadain al-usaid ittaqullah. I'lamu anna hadhan nikah sunnatun min sunani Rasulullah. Dan terima nikahnya Khairul Salam akan membawa saya dengan mengambil komitmen